Dan za plivanje. Lepo je. Sada ide mamča bomba. Gde je? Mama, beži od mene. Idi negde gde si dobrodošla, ali ovdje na moru nisi. Ovo je moj dom, mala princezo. Mala princeza? Jesam ja princeza sa lepom haljinom, jel da? Vidite kako je lepa. I mi imamo zlatne haljine. Každa smo mi princeze, a vi ste naše mame koje nisu princeze. Što onda nosim ovdje tijaru i ovu prelepu haljinu, a drugi ne nosi tijare i nose obične haljine. Pravo si, pa, i tvoje prijateljice ne nose krunu. Pa, nose. Ona nosi svoju krunu, a ona nosi svoju krunicu. Evo moja krunica i evo moja krunica. I ja imam krunu. Baba! A to je samo najmala princesa. I dobrodošli na plažu. Idemo mi žene. Veliki telo zalazi. Šta bi? Priče Bela i njene majke. Gde smo mi? To je sve zbog tebe, mama. Sad nikad neću vidjeti moju seke i moje drugarice opet. Tako mrzim to. Užas je to. Majko, ti si najgora majka ikad. Nemoj to pričaš. Ja idem svojim putem ovim. Ajdem ovim putem. Mrzim. Priča Ariel i njene majke. Mama, izgubila smo. Znam što sam ikala na tebe. I meni je žao. Ko znam, možda moji prijateljci dođu. Opet ti blefiraš nešto. Stvarno ti mnogo blefiraš. Pa ne blefiram, ženo. Hvala ti na komplimentu. Hvala ti na komplimentu. Pa kako će tvoje drugarice ili moje da odvedu odavde? Čućeš samo uradi kao kitovi. Dobar dan. Da vi tražili pomoć kitovima? Da sam ja. Ko se taj zajebao boje? Čovek! Ne idi! Šta hoćeš? Zdravo seko. Samo nas odvedi odavde i bit ćemo sve u redu. Dogovoreno? Ne, neću se odvesti odavde. Hej. Ko ste vi? Čovek! Drago što sam pala. Odlično. Ko si ti izgledaš kao ja? Ne, ti izgledaš kao ja. Ja sam tvoja tetka. Ne, ti si moja mama. Tetka. Ti si moja seka. Lepo. Ćeš izgledaš odavde. Znam. Idem kao kopnu. Okej. Vidimo se tamo. Čekaj, tako što budem. Priča Snježane i njene majke. Wow. Kako sirena. Če da vam pomognem da se vrati na kopno. Da, molim. Znači, ti ono drugo, ja ću si drugo. Pa vidimo se. Ja sam mislila da vas ima 3. Jedan ne pomaže drugima. Onda, ajde, požurite. Ček, baš možda. Ide. Ne znam. Pričam još neke tvoje postolovine. Priča Tijane. Izgubljena sam. Gde sam ja to? Samo vi ma uzvedite to sve što imam. Ne. Brže sam od tebe. Hej. Tijana.
Splash Molepe! Aw, e dove stai alla Simi? Thanks God you came! I was afraid you won't came at all. Don't worry, I have a mermaid here and she'll help us. Let's hold my hand. Okay? Come on. Now I'm the last. Great for you. Story of Cinderella and her mom. Oh, Mommy, I don't want to do this anymore. I want to get back at the house. Please, give me a chance. La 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 la. You have 2 presents and I won. Wait, mermaid! Oh, my friend! Oh, grateful, I see you. Do you want to go back where we came from? Come on, let's hold. Oh, so because of you, I will be the last. At the beach. We can finally. You can finally. Yeah, this is great going. Some friends are missing. Yeah. Here we are. They gave us back a trip. Yeah, and you can have all of them. We need bells. You'll find them. 1 minute passed. You found them. Great. Now let's all go home. Bye. See you next time. Bye. Thank you guys for watching. It was great. Yeah, and the Cinderella part was the greatest. Hey! Never mind, just leave her alone. Just like, comment, yeah, subscribe, and give us some ideas what next videos will be about. So, bye! Bye! Oh, your mommy will kill you. Oh yeah, mine too. Bye! Splash! Psh.